Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini paket ya, molding. Saya mau buka sesuai dengan pesanan saya. Ini ada 3 molding yang saya pesan dari Indah Permata ya, dari Aceh untuk pembuatnya atau pengirimnya. Kita buka. Ini tiga-tiganya udah pesanan semua ya, sudah pesan orang semua. Gua kirim ke Sulawesi, yang satu Lampung. Saya tinggal nanti setting, langsung kirim. Ini tiga-tiganya sama pemotong timah, jadi pemotong timah baru saya buat. Kalau nggak besok, biasanya Senin nanti kita kirim. Tiga molding ini udah ada keterangannya. Ini untuk maeslak, yang ini untuk DSTM 42 4,5 ini 4,51. Karat pinnya ya, ini dulu ya untuk video kali ini. Nanti kita lanjut untuk setting dan perakitan alat swaggingnya. Terima kasih. Assalamualaikum.